Assalamualaikum. Sakèra Sampang. Lè', kala'aghi, Lè', kalambhi. Dimma kakè andi' kalambhi? Alako dâpa' ka Malaysia, kakè ta' kala'aghi kalambhi. Kalambhi sè kemma, sè kamaksod dhika? Sè bârnana mèra. Arèya la. Bân sè la kakè malem rèya. Iyâ, la kakè. Lap. Mara kala'aghi, lo. Adhu, dimma kakè andi' kalambhi, yâ lap, Bun. Lap, lap bi' kakè. Iyâ, yâ lap, ah, sè malem, ah. Lap bi' serbet kakè. Tako' bung bili. Dhu apa, andi' kalambhi. Alako dâpa' ka Malaysia, ta' kala mellè kalambhi sèttong kana kakè. Nèko kaellabâ dhika dâ' emma'a. Arè ampon malem, napè acarana? Lè' bulâ èntara ka romana Pa' Lurah. Anu apa kon kalèbunna? Lè' bâdâ kabhâr, ca'na salameddhân. Ka' bulâ tao, Ka', dhika ajhânjhiyân. Tadâ' rèng abâlâ sakèng kabhendherrân. Bâklètèr kakè. Ta' osa curiga. Adhu, apa ta' curiga? Bân jhâ' tamburu. Ta' tamburu. Dhu ghâbây napa, Ka'? Jhâ' dhika pon obân. Abâ. Obân. Dhu apa? Tas obân, Lè', bâbâ 17 taon, Lè'. Ya Allah, pakana ta' kellar mellè kakè. Buruan malolo. Dhu. Kabâlâ ka sè binè'. Ella bâjiyâ pamampan rèya. Kalambhi mèra, kakè lakon Malaysia ta' kala mellè kalambhi mèra dimma. Bâdâ bâdâ-bâdâ rowa. Arèya ella rèya. Nèko kaellabâ kakè dâ' emma'a. Arè ampon malem, napè acarana? Lè' bulâ èntara ka romana Pa' Lurah. Anu apa? Nongono Ibu Lurah. Bâdâ kabhâr ca'na salameddhân. Alasan. Ka' bulâ tao, Ka', dhika ajhânjhiyân. Tadâ' rèng abâlâ sakèng kabhendherrân. Ta' osa curiga.